Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Daefzae gar shawrjaev ngae ngae mir, mqtav aqdui byacaevcaev cae ngae mir, mirkhanq-anr dawqtawv ciqcur-aer ngae mir, yawbyav yawshaef-anr ciqhuiq hawr nae, yamnan Yeqsur daefle-eu mae. Lavlav lavyaw yawqghaq navlar yawq, tanqdiq hawr nae yawqma caer ma. Happy happy Merry Christmas, dawqshar-eu bymr car nae ma. Iqzanq bar ngaer gar gaq yamq-eu, bawrtsanq aryaer yawma-aer pov muiq-eu, tiqnyiq yawqghaq nar larkhar caer-awr nae, nuigar lavsawq deuq bifnaeq-awr nae, dawqcawq puq ma maernmr-or. Lavlav lavyaw yawqghaq navlar yawq, tanqdiq hawr nae yawqma caer ma. Happy happy Merry Christmas, dawqshar-eu bymr car nae ma. Iqzanq bar shawrjaev ngae mir, mqtav aqdui byacaev cae ngae mir, mirkhanqzaq dawqtawv ciqcur-aer ngae mir, yawbyav yawshaef-anr ciqhuiq hawr nae, zaqnan Yeqsur daefle-eu mae. Lavlav lavyaw yawqghaq navlar yawq, tanqdiq hawr nae yawqma caer ma. Happy happy Merry Christmas, dawqshar-eu bymr car nae ma. Daefzae bar ngaer gar gaq yamq-anr, bawrtsanq aryaer yawma-aer pov muiq-eu, tiqnyiq yawqghaq nar larkhar caer-awr nae, nuigar lavsawq deuq bifnaeq hawr nae, dawqcawq puq ma maernmr-or. Lavlav lavyaw yawqghaq navlar yawq, tanqdiq hawr nae yawqma caer ma. Happy happy Merry Christmas, dawqshar-eu bymr car nae ma. Lavlav lavyaw yawqghaq navlar yawq, tanqdiq hawr nae yawqma caer ma. Happy happy Merry Christmas, dawqshar-eu bymr car nae ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-aq, laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu kakhof-eu sanqpaq daefle-euq garkawv mae. Bala 12 siq, December bala 25 nan-anr kakhof-eu ghaq daefle-euq arnan mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr, aqdui-anr kakhof le-euq nga laer, mirkhanqzaq aqkaq tsawrjeuq yawqghaq navluf-anr bisiq bigaq mawf-eu ma. Kharya gaq-euq yawqghaq navluf yawmuiq-aer narhaq-awr sher. Gaq-euq aqyuif aqnyir pyeuf-eu aqdui-euq aqkaq tsawrjeuq yawqghaq navluf-or, December bala 25 ngaenan, aqcawq taf-aer huiqdzaeq manrdzaeq-eu, bymrdzaeq nyadzaeq-eu, huiqdui dui-eu kakhof-eu sanqpaq daefle-euq arnan mae. Kakhof-eu sanqpaq heughaq Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur Kali mae. Mirtsaq khoertav daefle-awr, tsawrhaqzaq pyeufle-euq mae. Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur mirtsaq khoertav maqdaef le-euq lawnmr-aq, tsawrhaqzaq buq-ir-eu garma maqdanr-aer, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr mqmaq maqbyav yazir yapuf-ir-eu yawduq baw mae. Teumirnae, aqyawf-anr ghoe-awr aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, daqoq siqbuir lanma-anr maqya ir ni kakhof-eu gharduq daefle-euq mae. Teumirnae, iqnan yagaq-eu dawqkawq heudeuq-aq, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu gharduq mae. Tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, siqbuir lanma-anr nawq-euq saflar maqya ir ni buq-ir law-ir-awr, mqmaq maqbyav yazir mq khoertav Miqyaer naeq-aer yajawr mae. Teumirnae, garkawv heu maqsiq nyani yufkhav byov taq-awr, yufnoeq maqbeur ni jawr-eu lof-aer jawrluf-eu Aqkaqyaq deuq-or, noeqbov lar-awr, sharnoeq haw-awr, noeqmawr yawq. Nawq-euq ngaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu jeq pyeuf mae. Nymq-mr heugar tafler-awr, bawleq tiq ghaq-euq garkawv-anr nae yawqjeq majeq dawq tiqdawq jama de. Yawmuiq-aer nar-aq sher. Bawleq tiq ghaq aqgaf yarkmr tiq kmr mr-awr, aqgaf yarkmr khoerkawq jawqjawq-aer yarkmr yawmuiq-aer mrjawq-awr, aqgaf jar uir nawqdov duq khawf yawmuiq-aer janr taq-awr, bi lof-eu lofduq deuq khawf yawmuiq-aer tsovshaq jir taq-euq mae. Khoernar, yarkmr-anr hawpir-awr lavsav-eu tsawrhaq deuq khawf yawmuiq-aer tserdov jir taq jir-awr, yawqha-euq gar yawqha yawmuiq-aer mrnya ni yawqghaq navluf-anr gar bifnaeq-euq mae. Khoernar, bawleq aqyawf ghaq aqcawq-euq mirkhanq-anr tiqkhaeq ir-eu mae. Bawleq aqyawf ghaq aqcawq-euq mirkhanq-anr ir-eu baqdanae, aqgaf arsiq awqlar-awr pyav-eu keuvlar ngae, aqyawf-euq zaqkhav tiqdeuq-anr tserdov-awr bi haw ir-euq mae. Yarkmr mr yaq deuq nae bawleq nae tserdov-awr bi ir-euq zaqkhav khoerdeuq-anr, diqnar diqgawr jir naeq-awr, yawf ngaef-aer bi ghof ir-euq mae. Bawleq zaqkhav nyiq deuq tiqdeuq-anr parbi ir ngae, khoerdeuq-anr khawf yarkmr mr yaq deuq nae tiqdeuq-aq diqsaef, tiqdeuq-aq uqduq diqpaef-awr, tiqdeuq-anr-aq diqnar diqgawr naeq-awr, yawf ngaef-aer parbi ghof ir-euq mae. Bawleq zaqkhav smr maf tiq maf-anr smq pov tiqpov parbi ir-euq khawf, yarkmr mr yaq deuq nae khoerlof-aer janrnaeq-awr parbi ghof ir-euq mirnae, arsaq saq-eu pov-aq, aqyawf gaqdui dui-eu aqyawf-euq aqli tiq li taef-aer jawr-eu ghaq-anr parbi ir-euq mae. Yarkmr mr yaq deuq aqli khoerli-anr mawr ngae, aqyawfmaf aer-eu, Tsawrhaq heughaq bawleq-eu aqli jeqpir of-eu ghaq ngar lar-awq. Aqduimaf aqyawf-anr nyaef-awr diqsaef ma laer cawq-awr, aqli khoerli-anr diqsaef-awr meuq lafnyir paw gheudzae taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawjeq majeq dawq heudawq-aq, heulof-aer aermawf mae. Aqgaf-euq yarkmr-aq, mirtsaq heumir-anr taf mae. Mirtsaq heumir lafkhoer, iqbax lafkhoer shirtaq-euq tsawrhaqzaq maqgui jircoer ni jawr-eu mae. Tsawrhaqzaq iqbax noeqpov noeqpar-awr, Miqyaer jawr paw ghoflar nyani, Miqyaer aqyawf-euq gar mr yaq, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq, tiq maf sar-ir tiq maf-anr mirtsaq khoertav doeni-anr pyaeqghae lef-eu khawf, maqnar khaqgeuf ni yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-awr, tiqpav na deuq-anr-aq, diqnar diqgawr naeq-awr, tiqpav na deuq-anr-aq, diqsaef dzaenaeq-eu mae. Arsaq saqlar ngae-aq, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo bi oe-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-anr maqkhaqgeuf ni, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca deuq nae meuq lafnyir paw lafyaq khoertav tafsaef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq-aq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaq-eu baqdanae aqyawf-euq zaqyo bi oe-euq gar taf-eu mae. Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 26, 38, Lurkaf yawhuiq 1 yawnyir 26, 38-anr keuvni hawsher. Yeqsur bidaef le-eu aryamq keuvlar ngae, Miqyaer aqyawf-euq ghaqkhaer Gaqbeqlar laer kur-eu ghaq-anr khaer-awr, Gaqliqlaer mirkhanq-anr jav-eu Naqyaqlaer meuq-anr bi oe-awr, miqshuif tiq ghaq-anr dawqtsaf dawqjawr bimr le-euq mae. Miqshuif khoerghaq-euq tsawrmyanr-aq, Maqli laer kur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae miqshuif laer aer-eu nga laer aer nar, miqshuif laer aer-eu dawqtsuif-aq, khaqmiq tiqjawr-iq maqsheu haw-euq shawrjaev ni ghae-eu miqdaf tiq ghaq-anr miqshuif laer aer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar teughaq Maqlir jawrgar oe-awr aer-eu, Nuisar of luf-ur. Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawr-awr, huiqdui dui-eu guiqlanq bif luf mae laer aernaeq-eu gar Maqlir yagaq ngae, nuima suqsaq duidui-awr, aqjeq-anr aermawf-eu nga laer sharnoeq luf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Maqlir-or, taqguv. Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaqluf mae. Nawr aqnyir piler-awr, aqli tiq li ya ciq mae. Nawr aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Aqyawf huiqdui manrdui dui-awr, huiq-eu manr-eu Miqyaer-euq zaqyo laer aqcawq kur taef-a. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-aq, aqyawf-euq aqpoeq Daqbir-euq dzoeqdzaq nuirmanq aqyawf-anr bif taef-a. Yaqkov-euq zaqdeuq uvdeuq-eu khoertav aqyawf sanqpaq geuf-awr, aqyawf uvlanr-eu mirkhanq khoer mqmaq maqbyav zarzir arsaq saq-eu maqbaw-ar laer aernaeq-eu mae. Maqli mqtav ghaqkhaer-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, miqshuif tiq ghaq ma. Teulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya nmr laer aer gar, mqtav ghaqkhaer paraer naeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nawq-euq khoertav yale-awr, huiqdui manrdui dui-eu Miqyaer-euq baoq nawq-anr joesmr le taef-a. Khoermirnae, daefle-euq muiq-eu shawr-eu aqli khoerghaq-anr Miqyaer-euq zaqyo laer kur taef-a laer aernaeq-eu mae. Maqli aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawqnae aer-eu jeq ngaq-euq khoertav pyeufle luf-ur laer aerkhof naeq-eu mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar Maqli naeq-aer ghawq-ir-awr, mq khoertav ghofdav ler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Maqli narhaq geuf ghaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur yadaef le-eu garkawv heu-aq, Miqyaer Aqda Erbav-euq jir-anr nae aermawr naeqtaq-euq mae. Khoertaf nar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tiqyir sar-iq tiqyir-anr jawr-eu deuq nae, tiqyir sar-iq tiqyir-anr bi aer noeq naeq ka lef-eu mae. Miqyaer nae aertaq-euq ghawqmya yir jir-awr nae khawr-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur-anr bidaef le-euq mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 1, yawhuiq 2 yawnyir 1-anr hawsher, heulof-aer pyeuflar-euq mae. Khoerngae, yamq-anr jawr-awr uvlanr luf-eu sanqpaq Gaersaq Awrgurtuv laer kur-eu ghaq, yawqha aqgeu gar jawr-eu khawf, yawqha khardaef le-euq gar, yawqha-euq tsawrmyanr yadawv le mae laer, mirkhanq zaqdeuq-anr dawq bif-awr, yawqha aqgar daefle-euq nar, khoergar le-awr, khoergar ir-awr tsawrmyanr yadawv ir-euq mae. Teumirnae, Maqli khawr-eu Yorsaev Gaqliqlaer mirkhanq Naqyaqlaer meuq-anr jawr khawf, sanqpaq Daqbir-euq arjeuq arca mirnae, Daqbir daefle-euq meuq Yurdav mirkhanq lafkhoer jav-eu Baeqlaeqhaeq meuq-anr le-euq mae. Teungae, Maqli aqnyir piluf-awr ciqyamq tsaqlar taq-euq mae. Aerkhawf, aqkaq-euq dawqdaq jav-eu lof-aer, sanqpaq khav-aq yaqlanr shaq, kanqdov yapyawr khav-aq hawqsiq shaq laer daqtaq-eu lof-aer, Maqli aqnyir ciqyamq tsaqlar-euq khawf, sanqpaq dawq bif-eu baqdanae Baeqlaeqhaeq meuq-anr yale-euq mae. Aqyawfnyaf lekeuv ngae, daqyan nymr aqcawq nae davbyan jir-awr, davkhar maqya-aer mawrner kuv-anr yaf-euq mae. Teugar yaf ngae, Maqli aqnyir ciq-eu mae. Maqli-aq, daefbae bae le-euq aqli-anr builoq loq-awr mawrner khawrlawq lafkhoer ciqyuf taq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq uqcif paw yarpuq-anr yawrbo zaqdeuq jawrgar ir-awr, yawrbo zaqdeuq jawr-eu tiqjawq Miqyaer-euq yawshaef byale-euq mirnae guv duidui ir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq aernaeq-eu, Taqguv. Tsawrhaq dawqtawvluf laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae-eu dawq ngar nawmaf-anr caqgaq le-eu ma. Iqnan Daqbir-euq meuq Baeqlaeqhaeq lafkhoer nawmaf-anr kakhof-eu Sanqpaq Kali daefle mae. Aqyawf-anr builoq loq-awr, mawrner khawrlawq lafkhoer ciqyuf taq-eu gar nawmaf yamawr taef-a. Ir-awr haw-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, yawrbo zaqdeuq yawkawr-aer ir-awr haw-ir ngae, Maqli Yorsaev-anr khawf, mawrner khawrlawq lafkhoer ciqyuf taq-euq zaqnan-anr khawf mawr-awr, uqduq tanq-awr, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer carcar-aer dovle-awr, aqcawq-anr khawf jamaeq naeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer nae kharaer naeq-eu lof-aer, yawqjeq navluf pyeuflar-euq gar aqyawfmaf yamawr duq yaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur daefle-euq garkawv aqdui dzawgeuf duq jav-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, sarjax yif-awr maqpov maqpar lar-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, Aqdaq hawr-eu Erbav iqbax mr ghaq-euq taf nar, aqkar tiqnan kakhof-eu ghaq bidaef le ma laer aertaq-euq mae. Aertaq-euq lof-aer Miqyaer-aq, maqpov maqpar larni sarjax yif-eu khoer bibyan lar-euq mae. Miqyaer Irsaqyar-anr ghoe-awr aertaq-euq sarjax 700 khof byanlar ngae, kakhof-eu ghaq daefle-euq mae. Irsaqyar nae aertaq-euq, muiq-eu shawr-eu yaqmiq aqbur tiq ghaq yaq caevler-awr, aqli tiq li ciq taef-a laer aertaq-euq lof-aer, miqdaq daqshuif pyeuf-eu Maqli laer kur-eu ghaq-anr caevler-awr, kakhof-eu ghaq bidaef le-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Miqyaer mirtsaqzaq-anr ardzaeq-aer gaq-euq baqdanae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf, mirtsaqzaq gharduq bifnaeq lef-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq zaqyo-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, kakhof-eu jeq ya-awr maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav ya-ir daef-eu jeq ya-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, aqdui aqyawf-euq zaqyo baqdanae daef-eu jeq yanya ni, mirtsaq khoertav khaerghae lef-eu lafkhoer nae, aqyawf aqdui-anr arnavni gaq-eu aqyawf-euq zaqyo lafkhoer nae bimawr naeqlaf-eu mae. Teubaqda nae, aqdui tsawrhaqzaq-euq gharduq lafsawq pyeuf-eu Yeqsur-aq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq bimawr naeqlaf-eu jeq pyeuf mae. Ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu jeq-aq, aqdui Miqyaer-anr gaq-eu maqngeur-a. Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqdui-euq iqbax bi pi dzae le-awr, aqdui bimuiq bidzaq lar-eu gharduq Miqyaer aqyawf-euq zaqyo-anr khaerghae lef-eu mae. Teubaqda nae, zaqyo-anr jan-awr khar khageuf-eu deuq daef-eu saflar ya-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir yadaef-awr yajawr-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, baoq huiqdui dui-awr yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer mae. Mqtav ghaqkhaer Maqli jawrgar oe-awr, Maqli-anr aernaeq-eu, Nawr yaq caevler-awr aqli tiq ghaq ya ciq taef-a. Nawr aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae laer aernaeq-eu mae. Maqli aer-eu, Ngar khaqdzerzaq maqbaw gar teulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya ta. Teu uqtaf, ngar-aq, tiqjawr-iq khaqmiq maqsheu haw-eu miqdav daqshuif tiq ghaq ma. Teulof-aer pyeuflar nya mae laer-aq, noeq maqdov nya laer aerkhof naeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer aernaeq-eu, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-a. Miqyaer-euq maeqshi yawshaq tiqjeq maqjav-a laer aernaeq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu Miqyaer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyeuflar dzeur yaf-euq garkawv heudeuq-anr aqdui yawmuiq-aer sharnoeq-awr noeqmawr hawngae, tiq, Maqli nuima aqjox-aer taq-euq nga. Nyiq, Yorsaev nuima lafkhoer aqjox-aer noeqluf-eu nga. Smr, yawrbo zaqdeuq nuima aqjox-aer taq-awr noeqtmq luf-eu garkawv dawqtawvluf, Miqyaer siqjir mawrjir luf mae. Maqli nuima aqjox-aer taq-euq nga laer aernar, Miqyaer nae bipyeuf lar-eu jeq-aq, dawqtawvluf ngar khageuf ma, ngaq-anr keuvle luf-ur laer Miqyaer-anr nuima taq-euq mae. Yorsaev-aq, Maqli aqnyir piler-euq gar yamawr ngae, Maqli-euq myavpyawq narmaer maqbi cawv-ir ni, aqcawq tiq ghaq-anr-iq maqbi siq-aer byaer ma laer nuinoeq jav-euq mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqsiq nya maqmawr nya. Yorsaev noeqluf-eu jeq-anr Miqyaer tiq ghaq taef-aer mawrnya siqnya mae. Teumirnae, Yorsaev yufkhav luf ngae, Miqyaer aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaerlef-awr, Yorsaev-or, nawq nae aercaev taq-euq Maqli-anr sheuqdanq jaq-eu taqnoeq shaq. Maqli-aq, maqtsaq maqdawr-eu jeq lafkhoer daef-awr jawr-awr teulof-aer pyeuflar-euq maqngeur-a. Kakhof ghaq bidaef le-eu gharduq Maqli-anr keuvle-euq mae. Nawr aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae laer aernaeq le-euq mae. Yorsaev noeqluf-eu jeq-anr Miqyaer siqnya-awr bi aernaeq shaw le-euq mae. Yawrbo zaqdeuq khawf, tiqnan-aq, kakhof-eu ghaq yadaef le mae laer noeqduq taq-eu jav mae. aqyawfmaf noeqduq taq-eu jeq Miqyaer siqnya mirnae, iqnan Daqbir-euq meuq Baeqlaeqhaeq-anr kakhof-eu ghaq daefle mae. Mawrner khawrlawq lafkhoer ciqyuf taq mae laer aernaeq-euq mae. Aqyawfmaf ir-awr haw-ir ngae, yamawr-euq mirnae, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-awr jaceuq duidui-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq naeq-aer cawqcawq taf-awr dawq ngaeqcawq mawf-eu Miqyaer mae. Miqyaer mqtav ghaqkhaer-anr khaerghae lef-awr, dawrcoeni Maqli Yorsaev-anr yawbo zaqdeuq-anr ngaeqcawq le-euq mae. Yeqsur daefle mae laqkhaq caer yawq tsawrhaqzaq-euq gharduq, iqbaxzaq gharduq daefle-eu mae, yawqghaq nav laqkhaq caer cae ngae ni, mirkhanq-aq dawqtawv ciqcur-aer ghae mir, yawbyav yawshaef-anr ciqhuiq hawr nae, yawqnan Yeqsur daefle-eu mae. Lavlav lar yawq, yawqghaq navlar yawq, tanqdiq hawr nae yawqma caer ma. Happy happy Merry Christmas, dawqshar-eu bymrtsaq naeq ma. Iqzanq bar ngaeqgar gaq yamq-eu, bawrtsanq aryaer yawmaf-aer pawmuiq-eu, tiqnymr yawqghaq nar laqkhaq caer-awr nae, nuigaq lafsawq deuq bifnaeq hawr nae, dawqcawq puq ma maernmr-or. Lavlav lar yawq, yawqghaq navlar yawq, tanqdiq hawr nae yawqma caer ma. Happy happy Merry Christmas, dawqshar-eu bymrtsaq naeq ma. Iqzanq bar shawrnyaer ngae mir, mqtav aqgeu byacae tae ngae ni, mirkhanqzaq dawqtawv. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. December ngaeqgar gaq yamq-anr, bawrtsanq aryaer yawmaf-aer pawmuiq-eu, tiqnymr yawqghaq nar laqkhaq caer-awr nae, nuigaq lafsawq deuq bifnaeq hawr nae, dawqcawq puq